isai ase adongi pikliba angang nupi machasing chahi mari dagina chahi 10 fawgi manungda leiba angang singna sakpa tamhanbiu loinana Diamond Radio gi leiriba YouTube channel dagi haribi isai asigi soundtrack sing adomna download tobiu isai sing ase hairaba matungna Diamond Radio gi number da pau pibiro Diamond Radio da isai ase free of cost da namjagani amadi adumda isai ase khoshina jagani Diamond Radio da su sandok jagani Panthaugi sammu nangalda ijabu school da thinbirage Panthaugi sagaigi mingchat puraku ko Panthaugi sagaigi mingchat puraku ko Palemgi panthaugi thawaini aikhoigi macha thoibise aikhoigi macha thoibise Ningon oina poklambase aikhoigi hakchangi thawaini Ningon oina poklambase aikhoigi hakchangi thawaini Palewo ai lairik tamjage panthawo ai lairik tamjage Ningolona poklambase aigi kani irano Ningolona poklambase aigi kani irano Palewo ai lairik tamjage
कारसे पंथौगी थोइबी लाक्लोक स्कूल कारसे पंथौगी सम्मु नंगलदा इचाबु स्कूल द थिनबिरगे इचाबु स्कूल द थिनबिरगे पंथौगी सागैगी मिंचात पुरको पंथौगी सागैगी मिंचात पुरको पलेमगी पंथौगी थावाइनी आइखोइगी मचा थोइबिसे आइखोइगी मचा थोइबिसे मिंगोन ओइना पोक्लम्बसे आइखोइगी हक्चांगी थावाइनी मिंगोन ओइना पोक्लम्बसे आइखोइगी हक्चांगी थावाइनी